Be dwi'n licio am ffurf yr haiku ydy fod o mor fyr. Mae fel cerdyn post bach. Mae o yn ffordd o ddeud rhywbeth mawr mewn gofod byr iawn. Dyma enghraifft arall i chi. O'n i mewn gweithdy mewn ysgol yn Sir Gaerfyrddin, a un o'r disgyblion oedd yn y gweithdy sgwennodd yr haiku yma. O'n i wedi rhoi llinell iddyn nhw, un linell, sef bore a wanwyn. Mi gaethon ni lot o stwff da, ond dwi'n meddwl bod hon arbennig. Bore o wanwyn a'r gwenyn yn busnesan a'i bysedd yn fel. Na chi ddisgrifiad da o'r gwenyn yn busnesan. Mae'n ffordd dda o ddisgrifio y gwenyn yn mynd o amgylch y bloda. A'i bysedd yn fel. Mae hwnna'n dda, tydi. Achos wrth gwrs, dyna'n llythrenol mae gwenyn yn ei wneud casglu neithdar i wneud y mel. Ond mae yna rhywbeth am y gwenyn yn busnesan a'i bysedd yn fel. Da chi wedi clywed yr ymadrodd bod rhywbeth yn fel ar fysedd rhywun? Mae o yn ffordd o ddeud bod rhywun yn mwynhau clywed rhyw sgandal, lle. A mae cerdd am y gwenyn ydi o, mae rhywun yn meddwl, fel mae pobl hefyd yn busnesan a rhyw sgandal yn fel ar ei bysedd nhw. Ond mae hynna i gyd, jyst mewn tair llinell. Ac felly, os da chi eisiau her chydig bach wahanol, be mi geisio ysgrifennu haiku arall, mi wna i roed llinell i chi. Aeth dail yr hydref. Felly 5 sillaf yna. Aeth dail yr hydref. Aeth dail yr hydref.